Aha biro 12 okwezi okwahweire, enjura y'eihunga ekashenya eishomero eri, yasiga abashomesa n'abeegi hamwe n'abazaire bashomangiriirwe batarikumanya oku taamu egi eyakashatu eraatandike. Omu kwenda kumaraho ekizibu eki ahonaaho kugira ngu abaana batateganisibwa omu kushoma kwabo ahabwa taamu eya kashatu, kikaba nikyetaagisa n'obuhwezi kuruga omu banyambabazi okugira ngu eishomero eri ryagarukaho. Itwe nka All Saints Secondary tukwetaaga obusagiki bwanyu. Muboine embeera nk'oku eri, mazima okubona ekyombeko nk'oku kiri, mabaati goona gasiisikaire, tukwetaaga mabaati mahyaka, tukwetaaga embaaho, tukwetaaga kwongera kusemeza kurungi ekyombeko kinu. Nahabw'ensonga egyo nkugonza kusaba abantu ba Ruhanga inywena, leka tukwatanize hamu. Kinkwasireho munonga kandi kimpuriize kubi ahabw'okugira ngu kiraasi yaitu niyo esingire n'okukosibwa munonga. Ebintu ebibaire birimu nabyo bisiisikaire, titurikumanya oba nituza kushoma holiday. Turi aho twena turi stuck titurikumanya ekyarikugaruraho. Bwanyima y'okwezi ekizibu eki kibaireho, omunyamakuru waitu yaataayaayira eishomero eri eriizooba kwetegyereza embeera nk'oku eri beitu yashanga nibakwata nibiragara. Ekibuyaga ekyagwire otamu neehwa kikatwafekitinga muno kandi tutaribanizibwe muno kusinga obwire bubaire butaito obu tubaire nabwo obukugaruraho ekyombeko kinu. Akasumi ketubaire nako kabaire k'omwezi gumu baitu omwezi gumu ogu tugukozesize kurungi muno era omurimo nka kugukurubata niwo aho guri. Eishomero eri haba hatariho omwegi weena, eki mukuru w'eishomero yashoboorora ati. Nkwenda kubagamba ngu abaana mubataise baije aha ishomero tusome taamu enu nk'oku mukugimanya taamu y'abaana kuruga omu kiraasi endi kugenda mu endi, siniya yakana kukora UNEB kugenda mu haaya, siniya yakataano siniya yamukaaga kukora UNEB kugenda mu university. So it is a very serious term mubareke baije kandi nkwenda mbagambe ngu the school is always the safest environment for the learners. Abaana baba aha baba mu nyikara nungi muno than even at home. N'obu kiraabe kityo, Keija yaashaba abazaire okusindika abaana baabo aha ishomero ahakuba baaheereza okutebeekanisa ahu barashomere obwo barindiriire ebyombeko okushakaarwa. Abaana tubateekaniriize, abaana baije bakwija kusoma kurungi muno bataine ekirikubataribaniza. Abaana boona baije, abasomesa baroho kandi beeteekaniize kubasomesa. Omu mashomero agandi, abeegi nayo baaba bari bakye. Okwesharinga kw'abashomesa ni zimwe aha nshonga ezirikuteekyerezibwa okuba niziteganisa okuhumurika kw'abeegi omu bwingi. Bintu bingi tukuniira habwa baana banu okuba batatandikiireho. Kubandiza kimu osanga abazaire abamu nibagamba ngu tibakatungire akasente kugura ebikwato bakuha abaana banu kwija nabyo. Ekyo kimwe ahari byo. Then abandi harimu n'ebindi hati nka industry action eyo eriyo eyabegesa UNATU naho okusanga nakyo abazaire abamu nikitaribaniza n'abaana. Amakuru aga gashakwa Turyahabwe Onesimus omuri Kakumiro.